Hello, gorx-youz muoz-doic ziex dauh, yie mbuo ih hnoi mingh saau nziaauc nor, taux norm Lop gas station daaih, Lop station aqv, Lop station daaih dingh youh. Yie mbuo mingh horngc namh lo haaix, go nyei yie mbuo mingh ndiev mbuo Visalia, mingh Visalia oc, muoz-doic. Mingh ndiev Visalia nziaauc, nziaauc bueix muonz liuz njang hnoi faaux Fresno. Njang hnoi faaux Fresno daaih liuz aengx nziaauc, buangh aengx nyei kuv pongx youv aengx nyei loz-hnoi juangc la'nyauv nyauv sunx yiem daaih, daaih weih ndongc mbuo nyei die maa lorqc, saeng-fongc wuov oc. Ndongc mbuo nyei die mbuo nyei maa wuov, haiz longx hnyouv haic, mbuo muoz-doic. Ninh zoux gau dauh nyaam yaac mv duqv daaih orqc, kungx ninh ganh daaih hnangv. Nyaam yaac mv duqv daaih liuz nor, yie mbuo ganh, ninh ganh daaih hnangv naaiv dingh nyei hnyangx mangc gaax. Dauh nyaam caux jienv daaih yaac mv bei. Dauh nyaam naaic maaih deix baengc, maaih nziaamv gaam daaih, nziaamv hlang daaih, bieqc mv duqv sieqv ndaix nor, ninh gorngv ninh daaih mv daaih aqv. Saeng-fongc ganh daaih hnangv. Haiz korv-fiqv dingc aqv, mv duqv yietc jauv daaih. Ih hnoi wuov dauh duqv buatc deic-bung njien-youh ninh mv duqv buatc orqc. Yie mbuo deic-bung naaiv se hnangv nor. Visalia daaih loh, Visalia daaih. Nyei meix mbuo, meix maaih mbuo mingh. Ih muonz yie mbuo oix zuqc bueix naaiv Visalia ih muonz aac. Bueix norm biauv naaiv hotel oc. Hotel. Ih muonz bueix naaiv liuz, njang hnoi yie mbuo faaux Fresno mingh buangh yie mbuo muoz-doic, singx yie gorngv oc, naaiv muoz-doic. Yie mbuo ih muonz yie mbuo daaih bueix naaiv norm hotel. Liuz njang hnoi faaux Fresno oc, mbuo muoz-doic aac, laengz zingh mbuo mangc oc. Daaih se yie mbuo nyanc hnaangx oc, muoz-doic aac. O, janx nyei biauv nzueic gau, dorng dauh. Yie mbuo daaih duqv 30, 40 hnyangx aqv. Visalia taux duqv i nzunc i nzunc aqv. Naaiv, yie mbuo daaih nyanc hnaangx yiem norm biauv naaiv, King Buffet naaiv oc. Yie mbuo daaih naaiv, yie mbuo hmuangv doic, nyei gauh nyaam mbuo hmuangv doic, yietc zungv yietc zungv daaih naaiv, yietc zungv daaih naaiv oc. Ih norm nor shopping center hlo nyei oc. Yie mbuo naaiv mangc gaax dangh. Norm naaiv yie mbuo bieqc naaiv nyanc hnaangx oc. Mbuo muoz-doic daaih seix mbuo nyanc hnaangx oc. All can eat bieqc gux mingh gaax mbuo ei duqv zuqc nyei nyanc. Kuv mbuo nyanc camv deix, mv kuv mbuo nyanc zoqc deix. Mv benx haaix nyungc oc, mbuo muoz-doic aac. Longx hnyouv haic aqv. Daaih buangh mbuo muoz-doic gorx-youz yiem naaiv Visalia ih hnoi ih muonz. Muoz-doic aac, ndau baengh dingh aqv. Mangc haaix mangc mv tong, mangc ndau buatc yie ndau hnangv oc. Siau. Yie mbuo ganh duqv norm horngc nor hlo deix oc. Duqv norm horngc nor hlo dingc. Yie mbuo yiem yietc qongx. Yie mbuo yiem nzuonx bung maaih yietc, i, buo, biei, biaa, biaa norm dieh. Biaa norm dieh, yie mbuo yiem mv bung biaa norm dieh naaiv oc. Buangh. Ih hnoi yie mbuo longx hnyouv diex duqv buangh yie mbuo nyei muoz-doic gorx-youz. Yie mbuo i norm family muoz-doic. Zinh ndaangc buangv 50, 50 lengh haaix jaax, haaix jaax henv deix nor, zanc naaiv haiz gengh haiz mv henv yaac buangv 60 lengh naaic gaax ganh nyungc gorngv. Henv nyanc hnaangx camv deix henv. Nyanc hnaangx camv deix henv, mv duqv nyanc deix. Nyanc orv nyanc hnaangx camv deix, hopv orv camv deix henv. Nyaah mv dungx waaic nor se ganh nyungc dien oc, gorngv nyaah waaic naaiv ga'fatv naaiv oc. Yie mbuo taux Wesley daaih nyanc hnaangx. Beuv aqv, all can eat aqv. Dorh jienv mbuo hmuangx doic, gorngv nyaam mbuo hmuangx doic yietc zungv daaih naaiv nyanc hnaangx. Daaih naaiv nyanc oc, yie mbuo i norm family mienh mbuoqc naaiv camv. I norm family mienh. Yie mbuo norm family camv haic oc. You're staying here? Yeah. Maaih nziaauc, maaih nziaauc, zueiz jienv nziaauc dangh. Oh, yeah, he needs a restroom too. Is this a real one or fake one? This is real. Let me see. It's called the. Okay, yeah, everything. Yeah, okay, lorqc, gox daaih duqv daic. Maaih serious, huh? Oh my. Daaih, haiz heuc yie mbuo nqaapv dangh fangx gaax. Yie mbuo nqaapv dangh fangx wuov. Okay, ready? One, two, three. One, two, three. Okay. I'm pretty sure you're really well respected, right? So, like, let's say you do Maybe LaQuinton. No, LaQuinton, Sequoia something. That one. Judy, let's take a picture with Mei Mei and Cal, the siblings. You should take a picture of Cal with Cindy. You're eight. That's fine. I will. I'm trying to do you guys first. Mei Mei and Cal. Longx hnyouv jiex. Longx hnyouv jiex ih hnoi daaih duqv buangh nyei cing-jaa mbuo. Ninh mbuo hmuangx doic zungv daaih nzoih nzengc, daaih nzoih nzengc yie mbuo nyanc mv donx hnaangx naaiv se buangh doic, longx hnyouv doic, gorngv taux ninh dauh dorn-hlo nyei jauv. Ih hnoi yie mbuo maaih daaih ganh zoux mbenc cin nyei zoux. Mv nyungc mbuoqc nqaauv, mv nyungc video naaiv. Duqv henv se heh hnoi nor gorngv mbuoqc nqaauv naaiv ganh, mbuo saauv yietc, saauv jienv mingh, saauv jienv mingh nor ninh duqv jienv mi'aqv. Zuqc donv nyei, mienh yaac mangc duqv mbuo zien, mbuo yaac buatc mienh yaac zien. Yie buatc mienh zoux cuotv Facebook wuov, yie buatc diqv dien mienh daaih hnangv nor, hnangv nor mingh naaic. Taux ndie Visalia daaih naaiv, daaih se mbuo hopv diuv loh, se mbuo nyanc naaiv taux ndie wuov jiem maaih cing-jaa mbuo naaiv oc. Lauh haic loh, mv duqv buatc ninh mbuo lauh haic. Heuc yaac mv haih heuc, nyiemc mv haih nyiemc, zoux gau ih hnyangx se daaih lorz buatc doic daaih buangh daaih, ninh mbuo mv nqemh yie mbuo, se duqv nzoih heuc, heuc taux benx zoux siang-ngorc. Naaiv L nyei orv nor oc, naaiv L. Deix naaiv ninh gorngv duqv hieh dungz orv nor mv bei. Naaiv hieh dungz orv mv bei, mbuo gaax, mbuo buov douz daaih nyanc liuz yie mbuo, ih muonz yie mbuo mv bueix naaiv, yie mbuo faaux jienv mingh Fresno nor mv bei. Zingx gorngv mbuox mbuo yie mbuo bueix naaiv nor, baac mv haih bueix. Ninh mbuo fu'jueiv maaih gong longx, zoux duqv gong longx daaih, gaax, dorngx jangv gauh orqc, zorqv bungx nzoih nzengc, dang njang nzengc, kuh mangc dieqc. Mbuo muoz-doic aac, fu'jueiv maaih gong longx nyei mienh zoux gong, maaiz ndau maaiz biauv daaih hnangv nor yiem njien-youh nyei suqv hnangv mungh hlen mingh. Naaiv yaac mv zeiz mungh hlen oc, daaih naaiv mungh mbu'ndongx baac kuh yiem haic nyei. Muoz-doic aac, mangc gaax ninh mbuo diemv nzueic dang nzengc, njang nzengc, njien-youh gauh baengh orn dieqc ndongc naaiv liuz mbuo weih njien-youh naaiv maah orqc. Mbuo mienh gorngv ceix zaangc zornc zinh zornc nyaanh, zoux haaix nyungc lorz zinh nyaanh maaiz biauv, maaiz biauv maaiz dorngx maaiz lotv daaih niouv njien-youh, mv maaih dorngx gorngv aqv. Daaih ndongc naaiv hnangv, mbuo muoz-doic, yie njiec taux ndie, yie mbuo jiem maaih nyei sing-jaa mbuo nyei biauv nor, gorngv bun mbuo hiuv oc. Biauv hlo gauh kuh yiem nyei, buo biei horngc, biaa horngc biauv. Duqv mbuo se maaih mienh taux naaiv fai mv maaih yaac mv bei. Yie gorngv deix se ziux deix nor bun mbuo mangc aqv oc. Mbuo buangh jiex muoz-doic aac, dangh mangc gaax, ceix mbuo nyanc hieh dungz orv, ninh ziqv hieh dungz orv bun mbuo nyanc. Hnangv nor, ziqv dungz orv zuqv jaiv nyei orv L. Ninh mbuo biauv dunx nor, maaih mbu'ziex acre ndau mv bei, haiz gorngv jangv nyei. White pink yaac buatc junc nyei fai jaic nyei naaic. Dungz nyei orv caux njaih nyei orv, domh njaih, hieh dungz. Dungz orqc, juaiv dungz saah naaic. Wuov jiex nyei hieh dungz. Orv siqv mv deix naaic hieh dungz. Njaih orv naaic mv ndau mv deix. Kuv deix njaih orv, L naaic. Daaih caux yie mbuo hopv mbie loh. Mbie kuv diex nor maaih buatc orv jangx zuqc mbie diuv, mv buatc nanv jangx. He said he gonna teach your dad. Really? Yeah. Your dad's like, I will take over 'cause I don't know nothing. Daaih caux yie mbuo nyanc orv hopv diuv. That's different. Yes, you do. He told me and Cal to help him download AI so he can put the photos and the pictures that he wants in a video format. All you have to do is just slide it and put it in the AI, and the AI will do it for you. I don't even know how the AI works. That's how it works. How do you download AI? It's just like an app. It's an app. You have to buy the app. Like a game, yeah. Oh, you have to buy it? They give you a free trial, right, for 1 week, free trial. then after that, it's like $44.95 for a whole year. It's ChatGPT. O, mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax mbuo zieqv duqv fai naaiv. Mangc gaax haaix ndau naaiv. Muoz-doic aac, mangc gaax. Nzueic dingh aqv, gengh nzueic dingh aqv, gengh. Mbuo muoz-doic aac, haaix dauh longc nyaanh daaih zorqv loh, nzueic oc. Ga'naaiv nzueic dingh aqv naaiv, yie gaengh taux jiex oc. Yiem naaiv California oc, muoz-doic aac. Mbuo mangc gaax, yiem naaiv California seix zaangc lungh ndiev naaiv gaengh buatc jiex. Hlo haic wuov norm, huv, gengh gaengh buatc jiex yie. Ih muonz yie fu'jueiv dorh yie daaih naaiv nziaauc, mangc ninh mbuo lorqc, gengh nzueic dingh hlo camv diex, ndongc naaiv gaengh buatc jiex. Seix zaangc. Mbuo muoz-doic, mbuo mangc gaax, haaix dauh mangc gaax zieqv duqv nyei fai oc. Mbuo mangc gaax zieqv duqv fai mv duqv oc. Se hlo dingc aqv. Mbuo muoz-doic aac, gaanv daaih, gaanv daaih, gaanv daaih, gaanv bieqc, gaanv bieqc, gaanv bieqc, gaanv bieqc. Ih hnoi yie mbuo yietc zungv daaih naaiv restaurant nyanc hnaangx, for gauv caux meih maaih nyei.